A skolaerezed e ranke kaout pasianted kar. Met a vugale e oa chentil. Ah, oui. Ya, ne greden ket. Hein, evel-just, pep hini chom en e blas, oa ket drouz, selaou. Ya. Traoù farsus? Oh bah oui. Vezer ket inouel, hein. Bon, traoù leiz a zeskiñ, plijadur e c'hoari. Me oa va-unan e kêr, oa ket oa ket vugale e kêr mod all. Setu pa den da skol gaven tud da c'hoari oa interesant, evel-just. Da mignoned war an droad da skol. Setu me 'z plijadur goude tont da gêr. Ober an den gant ba ya, leun an den. Hag ego a ranker degas Koad. Koad d'ober tan. Ah ya. Me rank an marv a pa da bret al lec'h-min ket, met ket ezhomm. Da poent-se e oa glav déjà, e oa glav d'ober d'ober tan ya. Non, non, on n'avait pas. Non. Hag ni mais ne zem ket riv pa pa peze baleet 'pad tri gilometr da da zar da un tammig troad sin an ya pa veze glav ober rankas lakaat sin an Ah, ket memes ket graet ma morse. Nann. Non. Nann. Oa ket diaesoc'h. Ne oa ket e faot. Ha boutoù koad. Oa glav, oa glav, oa. Ha baleg ha bouteier koad, n'eo ket pezh a oa anezhe 'ta. Ha da zebriñ pa oamp er skol, oa ket kantin. Eo, en o amzer din e oa kantin. Kantin, ya. Ya. No, da det an ostaliri da zoubennañ. Ah ya, da zoubennañ, ya. Da zoubennañ, oui. Da fritur, oui. pe bennak. Ah, da banne zoubenn, hag a bara a veze en o godell. A veze trempet... Ha goude-se neuze amzer da c'hoari. Ba ya, just ya. En o amzer din ar ar refectoire pe ar ti e oa e-barzh lojamant ar skolaerez. E roe ul lodenn da he zi evit ober kantin. Quand on allait a-dreuz. Ah oui, c'est vrai. Par la prairie. Deux, deux bons kilomètres. Oui, par la route. Oui. Ba oa a mignet a-dreuz. C'est gwir eo, ya. Hag d'an ampoent an avaloù veze plijadur e. Mont a Kutuilh avaloù en ur baseal. Ar re oa avaloù mat neuze, hein. Pa vezen kemeret e mod-se. Ya, ya. Laeret, ya. Oui. Ya, gouskoude pa deuemp da gouez goude-se ne lâremp ket. E ger oa avaloù forzh pegement ma 'z eus tra. Oant ket koulz. Oant ket koulz. Va zad en a komañset e skol amañ hag va mamm-gozh anaveze e vaouez hag e oa julodez hein, da on a veze lâret a poent-se. Hag va zad laboure mat e skol hag hi lavare da va mamm-gozh ma vije kaset va zad da skol da bourk, skol ar frered, peogwir e zeske mat, hi a beche skol evitañ. Setu va mamm-gozh bet tammig bihan kredul marteze kea. Na lakae va zad da vont da bourk da skol pemp kilometr bemdez. War e droad. War e droad. Hag evel-just oa ket bet pej james a skol evitañ. Va zad pa oa ganet n'oa ket skol e chapel. 1889, c'était bon. Setu bet e lojañ e bourk tri bloaz. Lod e war o zroad ha lod e lojañ. Petamant lod all ne raent ket da skol. Ne veze ket nemet soubenn a zrebi ha bara. Ha baotred a emignoc'h da skol evit ar merc'hed marteze? Meus ket bet klevet lâret ar merc'hed da dad e c'hache war o zroad da bourk eo. Ah ouais, da bet de bourk, hein? Da, da ma sal c'hoar ya, da dintin Marie. Oui, tout, tout in de bourg e loja. Tout in de loja. Oa ket skol e chapel la poent-se. Non, mais mont a raen da skol mestra. Ya. Ha tout an skol. Da zadorn oa skol, ya. Da zadorn oa skol, ya. Da zadorn, da da div ar katekiz. Ar katekiz oa e brezhoneg, ya, da lun. Da lun goude skol? Da lun goude skol, ha da e goude-se e bourk. Ar c'hatekiz ur brezhoneg, hag ar skol oa e galleg. E, e brezhoneg evit ar re oa familh peizanted, Oui. hag e galleg evit ar re, ar re noa o zud e labourat. Ha me oa e brezhoneg. Ya. Ba goude-se oa evel. Goude-se, c'est Louis Pouliquen qui l'a vraiment, vraiment. E skol oa e galleg, c'hatekiz e brezhoneg, vraiment une serre da an iliz. Hag a skol. Setu bremañ ma Ya. echu. Ni neuze katekiz goude ar skol, hein, doemp ket da div. Ha me n'eo ket mont da div war an droad da bourk, hein. Forzh penaos en amzer, hein. Ha goude-se oan ket a velo va mamm, ha gellen ket azezañ met pedaliñ ren. Oh, hag an hent n'oa ket goudronet. Ah oui, Oa non. toulloù e-leizh. Pa veze glav bras veze chome mein-ruilh war an hent. Ya. Mais bon, tout an dra-se deoc'h oa... Maurice Leot oa mab da tud e dad, e vamm e oa. Oh, gant Barrière, war an hent-houarn. A passé des certificats d'études ganin-me. Se oa d'ar c'holej, ha goude-se e war an hent-houarn, hag eo bet fuzuilhet e Naoned. N'eo, e Roazhon. Hein? Nantes-Gloas. Nantes-Gloas, à peine, oui, juste. E Roazhon, puisque oa bet saboté, je sais pas comment dire en breton, sabotage sur la ligne de chemin de terre, on a pris des 25 ou 30, je sais pas, ou 50, je sais pas combien.